Endilla mane ki, maa boin ókkolore tará muhaiya gorí dedde, igín beggún tará gorí dedde mor báiyain. Hodún maa boinor sáte bolatkar gorór, onora hoi faro né? Raitta aiyóre garir bútore golaiyóre loi zargói, héndilla háfta dui háfta baade aní der. Ekzone rep gorér de no, hátarar bútore zeto zon asé gainor mare, héto zone rep no goré né añárar maa boin ókkolor sáte? Rohingya ókkolore aziya tobah borbadi goijjé de igín hone? E tabbe dalal, ejen, jasus igíne. Aziya kol gorí di 2 din foijjonto, har górot mare. Tuñí gal aguri no faror, tuñí suke ki soódde, galottí ki hoódde, uitar hane de fura nozor tuáñr uzu. Har dalalor, Mogor bonai, Mogor boinor nek, Mogor mar nek, yáto tar mar nek, yáto tar boinor nek, yáto tar nosolor nek íba. Mor báiyain ól, ziíne fokor goijjé yar agor video uggwát mare onorare hoiyí, añárar fuain ókkol Mog bagit mare dalali gorédde, yián añára proud feel gorí, kúci gorí. E maain fuain, maaindor fuain gini ai. Aró tará, tarár bafe yó bore haming goijjé de, tarár báiyain de yó haming goijjé de, toi tará no gorédde óile, tarár baf, tarár rosom yián, poramporat mare yián táibo né? Añár baf dada loti gorí aiccé de, tabbe geri, aññí kiyólla no gorí yón, yián óiye de añárar main danda, peca yián óiye de. Hozorot ól, ehón ze biyaram uwá koumor bútore soler, beci hótornak biyaram. Zibár zoriya oinno koum hótom no óibo, oinno zagat asé de Rohingya hótom no óibo, balke Arkanor zobinot asé de Rohingya igín sáf gorí hótom ói zaibói. E biyaram yián sokto hótornak biyaram, ziyánor zoriya zedún Rohingya ókkolor zan giyé goi Arkanor zobinot, zedún Rohingya ókkolor maa boin ókkolor sáte bolatkar óiye, zedún Rohingya nojowan ókkolor education, elóm, duniyabir, dini borbad ói giyé goi, zedún Rohingya ókkol córabi, drug loiya, WY, selar, dalal, ejen, tabbe boni giyé goi. Mor báiyain ól, sirif karon ekkán biyaram yián óiye de ki, aziya onora só, 72 bosór foijjonto, 70, 80, 90 bosór foijjonto edún zat asé, edún koum asé, háli gúri gári añárar koumore niki dikédde mari billai, haçi billai, dóri billai, zulum gorí billai. Oinno koum nidikér niki? Oinno koum yó to asé, Hindu yó asé, Borgua yó asé, oinno oinno zat ókkol asé, Kiristan yó asé, Cina yó asé. Aziya tará kiyólla luwa kuñre faiba ze tará dheñdhu solasol gorí farer. Tarár sáte kiyólla edduggún mane ki kotole am noór, tarár maa boin ókkolor uore attack noór, háli sirif Rohingyar uore kiyólla ódde? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfóti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behenta cukur, ocimana kuti kuti tarif. Mor hozorot ól, aziya onorar hadem, onorar monti, 453 nombor pal loiyóre cumar óilam. Kuccu dorkari hotá onorare, Arkanor hotá guti hoiyún, Arkanor hóbor, Arkanor hal-hali. Yar fore tar kuccu muhajer kemor kuccu hal-hali hoiyún. Ar kuccu Bangladecot mare fani uiththé de inor canot mare kuccu hal-hali hoiyún. Ar kuccu internationalor canot mare mor báiyain ól fura hóborore kabar gorín incállah. Allah gorok añí gunagarore sóigan hoibíllai, onora nekkar ókkolore sóigan funi amol goríbíllai toufik ene formok. Amin ya rabbal alamin. Mor hozorot ól, aziya Arkanor hóbor agote onorare zanai añí Allar waste. Arkanot mare ehón Rohingya ókkol macállah beca beci asé, ére bútore beci tadatot mare Rohingya dorbedor boni giyé goi, besahara boni giyé goi, zulumor cikarot foriba asé. Toi godo haliyat de aziya foijjonto beci zagat mare hóbora hóbori loi sailam, sirif fa zadde ekkán ciz ziyánor zoriya Rohingyar cíñor foijjonto dó hótom ói zaiboi. Yían añí koumore buzáiyum añár opinion through, añár ekkán nozoriya. Añí zeddúr dekír dure bafiyóre, ze biyaram ehón añára Rohingya ókkolor bútore góli giyé goi, biyaram yían mor báiyain ól kensaror boro hótornak biyaram. Kensaror biyaram óiye dé óile uggúa limit thaim táke, dhaktor uggúa wokfo de, wokfo íbar bútore manúic íba more de. Balke ek din dui din bec fa de, faile fa Allah hayat de dé óile, No faile ibá exact time or uore lou nili bade duniyattú fura zagói. Biyaram ibá foijjonto dá mane ki hoi fare moribó de date ore. Lekin Rohingyar bútore ehón en uggwá biyaram, en uggwá virus soler, ze virus ibár zoriya onora nozorore zeddúr dure sai faro, damakore zeddúr dure bafi faro, héddur onora nozorore hátai so, damakore bafiyore so. Sirif ekkán cis añí lok faidde cis yián óiye de, mor báiyain ól, beci khatarnak cis yián, beci khatarnak cis, kensar biyaramottú boro khatarnak cis. Hozrot ól, ehón ze biyaram uwá koumor bútore soler, beci khatarnak biyaram. Zibár zoriya oinno koum hótom noóibo, oinno zagat asé de Rohingya hótom noóibo, balke Arkanor zobinot asé de Rohingya egin sáf gorí hótom ói zaibói. E biyaram yián sokto khatarnak biyaram, ziyánor zoriya zedún Rohingya ókkolor zan giyé goi Arkanor zobinot, zedún Rohingya ókkolor maa boin ókkolor sáte bolatkar óiye, zedún Rohingya nojowan ókkolor education, elóm, duniyabir, dini borbad ói giyé goi. Zedún Rohingya ókkol córabi, drug loiya, WY, seller, dalal, agent, tabbe boni giyé goi. Mor báiyain ól, sirif karon ekkán biyaram yián óiye de ki, aziya onora so, 72 bosór foijjonto, 70, 80, 90 bosór foijjonto edún zat asé, edún koum asé, háli gúri gári añárar koumore niki dikédde mari billai, haçi billai, dóri billai, zulum gorí billai. Oinno koum nidikér niki? Oinno koum yó to asé, Hindu yó asé, Borgua yó asé, oinno oinno zat ókkol asé, Kiristan yó asé, Cina yó asé. Aziya tará kalla luwa kuñre faiba ze tará dhedu sola sol gorí farer. Tarár sáte kalla dugun mane ki kotole am noór, tarár maa boin ókkolor uore attack noór, háli sirif Rohingyar uore kiyólla ódde? Yián óiye de beci boro biyaram, yián óiye de ki? Mor báiyain ól, biyaram yián aiccé honti, yiánor yián incállah kúliyore buzáiyum onorare. Biyaram yián óiye de, aziya Arkanor zobinot sirif ekkán reason, ze reasonor zoriya, ze dugun cis añárar baf dada lóti ói ói aiyér añára foijjonto, cis yiánor zimmadar óiye de agent, tabbe, zin niki jasus. Munafekore ek barot mare kotol gorí felaito hoiye. Munafekottí hono hók nai de ki duniyat mare táki zindigi goron. Munafekore ek barot war gorí gordonottí holla haçi alok gorí felan foribo. E munafek egin Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor talimot mare tákiyore hár cóñço cóñço information ókkol kuffar kafer ókkolore zaiyore inform goitto. Aziya Rohingya ókkolor tabahi, borbadi, e dugun zan zanor zimmadar, e dugun maa boinor izzot zanor zimmadar, e dugun masum nojowan ókkolor zindigi, education ottí mehrum ói zan goi, inor zimmadar. In óiye de tabbe ókkol. Sóiyi fúnor onora. In óiye de tabbe, jasus, toccó, dalal egin. Yar agottí hom accíl. Yar agottí hom accíl. Kiyólla? Time ibá mare, ehón ek barot mare attack goijjé de yiánolla beggúnore ek rokomor bana félaiye. Time ibá mare olfo olfo gorí nai de komzurore be attack goitto de, ekzon ekzon háin háin diyore. E barot mare okkuare sap mari bade attack goijjé, yiánolla normal bana félaiye, zindala uñre nise zagare level gorí félaiye, bulldozer mari híndala gorí félaiye Rohingyar halotore. Mor hozrot ól, Rohingya ókkolore aziya tobah borbadi goijjé de egin hone? E tabbe, dalal, agent, jasus egine. Aziya kol gorí di 2 din foijjonto hár gorot mare. Tuñí gal a gorí no faror, tuñí suke ki sódde, galottí ki hoódde, uitar hane de fura nozor tuáñr uzu. Hár dalalor, Mogor bonai, Mogor boinor nek, Mogor mar nek, yáto tar mar nek, yáto tar boinor nek, yáto tar nosolor nek ibá. Mor báiyain ól, zine fokor goijjé yar agor video uggwát mare onorare hoiyí, añárar fuain ókkol Mog bagin mare dalali gorédde, yián añára proud feel gorí, kúci gorí. E main fuain, maindor fuain gini ai. Aró tará, tarár bafe yó bore haming goijjé de, tarár báiyain de yó haming goijjé de, to tará no gorédde óile, tarár baf, tarár rosom yián, poramporat mare yián táibo né? Añár baf dada lóti gorí aiccé de tabbegiri, añí kiyólla no goríyum, yián óiye de añárar main danda, peca yián óiye de. Héndilla maa boin ókkole, báiyain de, bafain de, fokor goijjé de onorare yar agottú hoiyí no ni. Añár fua duwá foijjonto Mog bagin mara asé. Añár beça asé Mog bagin mare. Añár beça ehón fura bosti sargan faran mare ki añár beça. Hode uketta hode, atthuremu hode, añár beçar hotá be sole de eçe. Mor bái ókkol, jasus ókkolor, tabbek ókkolor hálot onoráre aijja gom gorí dhámaka de, dil kúliyóre fúniba hotá gín, Arkanor zobin yián tabá borbad ói giyé de, hárar zoriya, e dalal ókkolor nosolor zoriya, háramkur ókkolor nosolor zoriya, aijja najaizor olad iginor nosolor zoriya, Arkanor zobin aijja Arkanor mozlum ókkolor hátottí cíniyoré loi félaiye. Mor bái ókkol, iíne tarif goittó, fokor goittó, Mogor hásé fuain diyé, Mog bagir hásé fuain diyé, tui tura keéngorí musolman óilo, keéngorí musolman óibi ibá kafer loiyóre ricta gorér de ibá. Ze kaferor ricta zodi taar óile otometik dini Islamottú ki ói zaibo, hárij ói zaibo goi. Mor bái ókkol, ítalla mor hozorot ókkol, Arkanor zobinoré tabá goijjé de, e tabbek ókkolor jenerecon, iínottí tai ar zone deká deki, ite hoódde no, ibáttí boro boro sóiyi rasta ar nái, short way mare fucá háma fare de rasta, janiyó basai fariyón, nizor maa boinor izzotiyó basai fariyón, yar fore te fucáyó háma fariyón. Lekin e biya hole no bafe de ki, sadaron imandarore duniya fán fán doccán fán jonnot dibo de, e biya hole yián no bafe. Lekin Allah subhanahu wa taala, Allah pakor hukum, ahkam, no manok, yáto manok, yiánor sazaiyó dit fare, mafiyó gorit fare. Lekin zedugun mozlum ókkolor sáte 72 bosór, 80 bosór lóti kéla kéla aiyér. Lekin Allah taala kiliyar hoi di félaiye, añí otón foijjonto maf gorí no diyum, zetón foijjonto añár bandaye de bandiye maf gorí no de. Mor hozorot ókkol, Arkanore tabá gorí félai de sirif e dalal ókkole, e ejen ókkole. Inor nosol ókkol ehón bari giyé goi, ehón mane ki tarar nosol ókkolor bolbola beci ói giyé goi. Kuccú kalguzari onorare hoi, zine niki ARSA r fuain kuccú, híndilla mane ki Butidongot mare, híndilla zedún fara ókkol asé, hár farat mare tarar guruf ókkol accíl. Tarare zubane hoódde ki, tuáñra sinta no goijjó, tuáñra raccák añára goríyum, tuáñra rakawal añára goríyum, añára rakawal tuáñra raite dine gorór jongolor bútore, háñfore, bessúre, mane ki tuáñra fura rest loi bade, añára rakawal goródde óile tuáñra rakawal añára goríyum, tuáñra befikir tákiyo, iín hone hoódde mor bái ókkol? E tabbe dalal jasus ókkole hoódde, najaizor olad ókkole hoódde gín. ARSA r fuain ókkol híndilla mane ki, zin aijja mor bái ókkol hár ekkán ciz kurbani diyóre, aijja tara Arkanot mare fight goríbillá, zalimore maribillá, bodola loibillá, maa boin ókkolor izzotore hefazot goríbillá giyé de híndilla mane ki, bái indore ki hoór, tuáñra sinta no goijjó, tuáñralla janudda házir hoiyóre, fisotti tar baf dada por dadaye gorí aiccé de dalali, jasusi, ejen, harkat ibá aste gorí zai bade, tar mar nekore, tar boinor nekore, Mog gurufore, Mog akká piya tamma, e terrorist appore zaiyóre confirm gorí diyé, inform diyé mottor itara, ai mottor, itara hozzonore dóri félaiye, jane mari félaiye de híndilla házar házar kahani ókkol, kalguzari ókkol asé mor bái ókkol. Kuccú kuccú dagi faijje, kuccú kuccú mariyóre fight goríyóre cóhid óiye de asé. Bicéc jong híndilla lagai donor zoriya óiye de asé mor bái ókkol. Zine mor bái ókkol janore porba no gore, lekin tara dilot mare yián buz di no fare, tarar kalguzarit mare hotá yián asé de ki, hóde aijja tuáñra zodi añárar jan loiba hoita, añára kúci kúciye toiyar óitam tuáñrar muúntu jan dibillá. Tuáñra aijja ducmonore hawala gorí dór, aijja e ducmonore noni maribillá añára uthí di, e ducmone noni añárar maa boinore óite tuáñrar maa boinore zulum goijjé de, aijja tuáñra keéngorí zaiyóre laga dór, yián buz di no fare tara dilore mor bái ókkol. Aró mor bái ókkol onora só, híndilla mane ki, am mane ki public, híndilla baraitó aiyér Bangladecor indi bidecótti goille, híndilla Arkanor zobinot hán thaimot mare mamala ókkol no, mamala ókkol no de boktot mare manúic aza gorí faitto bul loiyóre. Híndilla nizor wotonot mare surka zaiyóre, híndilla mane ki cót cót fuain ókkol dóra diyé de asé mor bái ókkol. Bidecór kitab loi, bidecór passport loiyóre, híndilla fuain ókkol háñza félai de asé. Zine fucá diyóre wapes ai zagói faijje, zinottí mane boro boro rokom loi faijje, hín wapes ai zagói faijje. Híndilla sirif ARSA buli no mor bái ókkol, aró oinno am public, am civilians or sáte yó ecók harkot ókkol gorér tara. Kuccú mane ki military ókkol yó onora só, jong ibát mare furasta hissa loiyé de Butidongot de Mangdon mare furasta zedún Rohingya maijje, zedún cóñço maila fuain morottún zeto rohomor cis loiyóre attack goijje, hár zonor zimmadar honnúa, military no, yiánor zimmadar Mog bagi mor bái ókkol, Mog ngappí háiya koum igín mor bái ókkol. Iíne maijje de aijja miliyóre, aijja iíne maijje de Rohingya ókkolore aijja Mog igíne maijje de mor bái ókkol. Aijja military maijje buli tuáñra noile hoiyó, lekin military maijje utunot mare, zetunot mare Mog bagir group ókkol harkot gore, hétunot mare mare, dago de boktot mare, hítarar gat mare zaiyóre fore, kuccú Rohingya ókkol táke de zagat mare, tara yó cikar ói yiánot mare. Kiyólla dui zonore basabilla buli zodi tara 20 zonore basai no faribo, 20 zonore maran foredde hísabe dui zonor jan hámaka za. Mog bagi híndilla no, military nai, military asé hoi hoi Rohingyare maijje de. Aijja kuccu military ókkolor bútore onora Butidongor mamala deikkó, lana sagori gorí ere zargói de. Kintu hodún Rohingya ókkole tarare Mog bagire dórat di di, dórat di di re tarare yó hodún mara baiye. Mor báiyain, insán to. In hon, in ze Rohingyar nosolor bútore keçe mokçe, zin niki lok bessú hók, zin asé beng wagera hósara Rohingya igin óiye de. Zinor zoriya fura Rohingya aziya ki corminda ombor. Mor báiyain ól, hár koumor bútore gom edde bálai dunuwa táke koum. Aziya ei hósara Rohingya inor zoriya duniyaiye sini fare fán, zinor zoriya aziya añára duk fair, zinor zoriya aziya añára hár ekkán cizottú ki ói gelam goi, mehrum ói gelam goi. Mor báiyain ól. Híndilla fulic ókkol, híndilla mane ki military mara asé de fulic, híndilla army ókkol, Borma ókkol, inore, Mog bagire, Rohingya ókkole, fúziyore, dhakiyore dórat der. Tuáñra añárare dahái do, rasta dahái do, añára Bangladecor kule zaiyum goi. Mogore zaiyore dórat der. Aziya ei Mogore none jail loile, helicopter loile re, tura uggúa mari no faron Mog. Aziya military hodún maijje. Thík asé, Rohingya moijje 1000, 2000, 3000 dóra Rohingya. Hodún Mog moijje hoi faro na onora. Mamala ibár mazé zedún Mog moijje, hédún Rohingya no more, mor báiyain ól. Sóiyo fúnor onora, añárattú zedún update ókkol asé, añára tarfore yó cis inore kiyólla highlight no gorir. Military torfóttu zettara nila, ettara añára koumor muúntu highlight gorí di. Aziya mor báiyain ól, koum, na nizor koume nizor koumor sáte endilla goddari gorér de óile, oinno koumor sáte keéngorí goddari no goríbo? Mongdo Butidongot mare ehón zuban a goron uddá muckil ói giyé goi. Ki hoódde, hane de suk ítar uore. Fottík zon, fottík zon ehón mane zaga iginot mare, Acikka farar zaga hoór, híndilla mane ki Rohingya Dong, híndilla mane ki Suiza, bibinno zaga ókkolot mare, aziya Rohingya ókkolor nosol ókkolor bútore hodún keçe mokoçe zin niki aziya Mog bagir dalal boni giyé goi, tarar bonai ókkolor dalal boni giyé goi. Musolman loi keéngorí rista óibo, kaferor rista, mor báiyain ól. Aziya hodún musolman aziya, hodún lac Bangladecor ekule dofon goran foijje, hodún lac ekule dofon goijje, héçe foijjonto uddá mor báiyain ól dui ek dinor bútore uggúa bacca onora deikko, Bangladecor ekule collect goijje, ar ekule hodún body ókkol asé, uggúa báiye añáre kal guzari dedde mor báiyain ól Butidongottí, zin Butidongot maijje, héginor gusso foijjonto uddá cúai giyé goi hoódde sirif hañddi beda házar de hoódde, Allahu Akbar. Ya onora bafo hocát foijjonto óibo Butidongot mare lac. In harar zoriya mor báiyain ól, zine niki net diye, zine niki information diye, Rohingya, zine niki jasus ókkol, zinor zoriya aziya añárar uore ei halot mor báiyain ól. Kiyólla añárar nosib háraf ói giyé goi, añárar nosib ze tarikot mare dalal ókkolore añára mane ki hótom gorí billa kucíc no gorí, dalale añárare hótom gorer dile. Hodún báiyain, freedom fighteror báiyain ókkol aziya farar bútore aiyére tarare miçá bail di hána, inde muúntu hána diyére fisótti Mog bagire dhakai der. Hodún báiyain cóhid óiye, hodún báiyain mari bade tarare mariyóre jahannamot mare foóñsaiye. Héçe hodún dalal, agent Rohingya ókkol yó mar háiye de asé. Mor báiyain ól, kiyólla kiyamot foijjonto, kiyamot foijjonto táibo munafek igin, fasek igin. Tolla añí sirif onorare cis yián kiyólla hoóidde mor báiyain ól. Arkanor zobin tobah ói giyé de, borbad ói giyé de, aziya sirif agentor zoriya, tabber zoriya. E tabbe igin zodi no táito, Rohingyattú dorbedor no foitto, Rohingyattú hijrot gora no foitto, Rohingyattú ki asé ki nai, fura time to time information dedde igin, tabbe igine dedde. Mor báiyain ól. Bout cis ókkol asé héndilla kalguzari ókkol mor báiyain ól. Héndilla mane ki maa boin ókkolore tara muhaiya gorí dedde, igin beggún tara gorí dedde mor báiyain ól. Hodún maa boinor sáte bolatkar gorer onora hoi faro né. Raitta aiyére garir bútore golaiyére loi zargói. Héndilla hafta dui hafta baade aní der. Ekzone rape gorer de no, tarar bútore zeto zon asé gainor mare, héto zone rape no gorer né añárar maa boin ókkolor sáte. Cis igin aziya añára dekír né. Kiyólla hár zaga zagat mare Rohingya ókkolor dalal ókkol beggún Mog bagir uzu. Keéngorí ere harkot goríbo Arkanor zobinot. Lekin goda háliya Acikka fara hoódde zaga iginot mare mor báiyain ól din bór helicopter loiyóre maijje de, jet fighter jet loiyóre maijje de, zinot mare mor báiyain ól hodún moijje de, mane ki hoçé hoçé mane ki maijje de, hodún piyasé song song óiye de, yián aijjó tara Telegramot newsot mare aijjó aní no de military. Kiyólla zin niki zobini war asé, inot mare tara rasta hára fela, rasta hára fela de óile, híndilla tarattú modot mage Rohingya ókkolottú, Rohingya ókkole hítarare aste gorí ore call gorí ore hare dhaki de, Mog bagire dhaki de. Aziya tarar maa boin ókkolore zulum goredde hone, mor báiyain ól, Mog bagiye, añárar maa boinore zulum goredde Mog bagiye. Zendilla ARSA r sáte mamala ín goijjé mor báiyain ól. Aziya ARSA hoódde zin niki Arkanor zobinot mare mora lac ókkolottú zendilla dhahañthi goijjé, héndilla zulum sitam goijjé, héndilla rasta ókkol create gorí diyé mor báiyain ól. Héndilla same to same, ítara beggúne mili bade aziya Arkanor zobinot mare, aziya Arkanottú Rohingya ókkolor fain saingu beggúnottú mehrum gorí felaiyé. Ín óiye de e cóndor asé e tabbe dalal igin mor báiyain ól. Ítalla mor hozorot ól. Lekin ekkán cis añí hoiyó nar komore. Tura zedugún goríbi gotá begeri. Lekin turar no solibó ar. Bout gorí sailé tura sámmottú ar gorí nofaribi. Lekin Rohingya yar agottú behóñc accíl de, ehón turar thaim, turar din rait, tura gorí faribi. Lekin en uggwá bokto aibó, tura lukabílla bokto nofaibi. Tura gañrar bútore lukat dóile, gañrar bútore turar matár mogosot mare, suri mari, yáto turare lotka bade goddanor ek baron mare toluwalle turar holla haçi felaibó. E Rohingya igine dec azad óibo. Incállah, incállah, dec Arkanor zobinor mare Rohingya azad goríbo de. Lekin Rohingya igine nogoríleyo, inor nosolottí Allah subhanahu wa taala azad gorá faibo, Rohingyar ata gorá faibo. Tura likí lak munafek, fasek ókkol, doiyos ókkol, tabbek ókkol, jasus ókkol. Yián añár open, yián añí Allah pakor uore aca ummed gorír, Rohingyar e nosol ibá noóile hon nosolottí Allah taala e dec azad gorá faibo, gorí faibo? Ede sirif e ARSA jamatot mare pupang goríyore Rohingyar mujahidin zine házar házar jan dibo, zin táibo, ine azadi loibo. Lekin ehón añára turar nani híndala mane ki milawati imandar noóibo ítara, ítara pure halal háiyore híndala fight goríbo de, difa goríbo de, nizor right olla buriyore, ítara fura study goríbo, fura Kurani kanun mutabik, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik fight goríbo. Mor báin ól, lekin Allah subhanahu wa taala hár ekkán hamore Allah pakor hékmot. Hotónot mare Allattí ki dom forer de, hattí ki lom forer, hare ki dom forer, fura komolla ki lager, keén goram forer, malik zate hoi fare de, malik ebe faisala gore. Lekin Allar gór andar no. Allar górot mare, mor báin ól, ekkana aite de de. Ítalla zalim ókkolore tarikore sa tura. Adom alaihissalam lotik tura tarikore kúli sa, Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gefot mare zedugun zalim badcá guzori giyé duniyattí. Ítarar sáte ki hácor goijjé Allah subhanahu wa taala. Mor báin ól. Ítalla iín óilde mor báin ól añárar Arkanor tobahi borbadi. Adode ARSAr bútore yó goille kuccu munafek, fasek, tabbe, dalal ókkol. Híndala mane ki ARSAr bútore goille, híndala mane ki fura komore, híndala mane ki ine mili bade tingula kalai komore saf gorí toba gorí felaiye, komore dari osum, hori osum gorí felaiye, mor báin ól. Zine Allare no dhoraibo, híne Allar moklukore kengori dhoraibo, Allar moklukor hókore kengori dhoraibo, mor báin ól. Ítalla Allah taala buzibilla toufik douk, mor báin ól, sirif uggwá rasta, lekin tuáñra añára mari no faillé yó tabbe eginore en uggwá Rohingyar nosolottí group uçíbo, ze group ARSA loiyore milibo, e group íbaye, e dalal ókkol, agent ókkol, jasus ókkolore gañrattí nilai nilai maribo, zindala Hammase lotka lotkaiyore, zindala Yahudi ókkolore, zindala video ókkol mane forward goijje, híndala duniyar muúntu añára no dekíle yó añárar generation e dekíbo, mor báin ól. Incállah Allah taala ankorib dalal ókkol, agent ókkolore hálak toba goríbo de yián onora likí rakó, mor báin ól, añí gunágaror zubanottú hotá yián hoór. Lekin añárar iman komzur, añárar amol komzur, lekin Allah subhanahu wa taala woktor uore create gora faibo de. Zindala Abu Ammar Jununire Allah pake toiyar goijje, híbar nani Allah pake híndala nangeye fathot, toleye fathot mare házar házar nojowan ókkol toiyar goijje. Tuáñra añára sirif suke dekídde Abu Ammar ekzonore dekídde, híbattí boro behétor, behétor, híbar nani okkodilla híndala Allah subhanahu wa taala házar házar toiyar gorí raikké duniyar kuna kunat mare. Arkanor zobinot yó asé, zigin ehón filhal íbar sáte yó ham gorér, zigin bar kuli yó ham gorér. Lekin Allah pake zindala mane ki zalem ókkolore, híndala zalemi mot dibo, híndala Allah pake Allar hás hás banda ókkol toiyar gora bade. Fura duniyar takot laga saonor fore yó, adi endilla super power dec US hoddé yián, fura takot donor fore, tar takot óite tar atorofor zedukkún tar bái bondú asé, beggúnore loi ek tirin siri ekkán songothon Hamas, ek tirin siri ekkán doriyar hasan mare diya, ziyánor mare 2.2, 22 lak manúic, mane ki 2 million manúic, 22 lak manúic mor bái enol, hé tirin manúicore aziya furaito sadde, hottaran fura baijje, 1 lak, 1.5 lak, aró hodún asé, 20 lak, 21 lak asé, tarfore yó Hamasore mita faijje né. Onora báfi so, 100 billion, 100 billion mor bái enol, hé 100 billion hóroca goronor fore yó ekkán bal hári no faraijje. Aijjó foijjonto de mar hár, odode Hamase marer, zibá niki añí international group ot mare video tulli, onora dekko, hér duwá video tullilam añí, uggwá video ot mare Russia ye kengori ene maijje de, hér Russia ye maijje de, ere tinnán decot sainik okkol asé, endilla lac falaiyere video banaiyere tuli diye Twitter ot mare. Yar foretti Hamase 3 minitor uore video uggwá nile, kengori ere target goijje de gura hafta ibar bútore, hoçé hoçé maijje de, kengori maijje de, Yahudi okkolore, híndilla IDF force okkolore. Ze IDF okkole tarar ma boin okkolor sáte híndilla gori ottacár okkol goijje. Lekin tara tarfore yó, tarar bútore ki asé de, tarar bútore ki asé de, tarar bútore imani power asé de. Tarar bútore imani power asé de, zar bútore imani power táibo, tar bútore malikor modot táibo. Fura takot laga, yián mesal no niki mor bái enol. Aziya Abu Ammar Jununire, híbar thimore, aziya direct héçe bútore goliyóre, complete finish gorí billai, hótom gorí fela billai try gorí saiyé, híndala, mane ki, Fozil Kobijja tara, híndala mane ki, Hamidda tara, híndala aró zedún asé tarar bútore gehen group ókkol, zin jasus ókkol, zin niki munafik ókkol, zin niki fasek ókkol, tara mane ki fúañti ek basonor mazé bát háito de, ek bisanat gúm zaito de, héçe foijjonto do mari no fare de óile, marne wala se bhi bachane wala bada hota hai. Maroiyattú boro basoiya boro. Tara aziya raite dine plan goijje, koti koti thiañ loiyóre, héçe bútore goille de tarare finish gorí billai. Lekin tarare dorat diya bái Allah taalaye. Allah subhanahu wa taala hókkor sáte mor bainol. Ítalla hoidde Allar diya deri óileyo Allar gór andár no. Lekin Allar maran mara awaz no óibo, bandar maran mara awaz óibo mor bainol. Ítalla fura koumore yián hoiyum de ki, mor bainol, job tok ke onora añára e dalal ókkol, agent ókkolore, tabbe ókkolore, añára zodi, agar zodi, yalotik zodi añára itarare zodi finish gorí billai, hótom gorí billai kucíc zodi no gorí, lekin añára zara thiañ di fari, tara thiañ diyóre, zara mane ki demak di fari, zara zuban di fari, zara holom di fari, zara bol di fari, híyan loiyóre ze onora zin niki bahár mikká modot goror goró, kintu kuccu hissa onora jasus ókkolore hótom gorí billai kucíc goró. Zetakal jasus táibo, etakal dec yián azad no óibo. Afganistanor mesal lo, jasus ókkolor zoriya aziya Afganistan 20 bosór foijjonto jasus hoçé hoçé asé de, hallo hallo zuwa hazuk asé de, cuni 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 hótom goijje. Last ot mare finally hát duniyan tuli dam foijje US ottú, theng dun wani son mikká di felam foijje. 24 gontar bútore háli gorí de, aziya jasus ze decot mare táibo, dec yián toba ói zaibo goi. Ítalla Arkanor zobin yián hono halotot mare, zedún group toiyar óibo goi, zedún mane ki mane freedom fighter óibo goi, lekin Arkanor zobinot mare zodi agar zodi jasus táke de óile, hono halotot mare Arkanor zobinor nojuwan ókkol education ottú meherum ói zaibo goi, business ottú meherum ói zaibo goi, híndala lok sam ottú meherum ói zaibo goi, híndala zobin ottú meherum ói zaibo goi, ma boin ókkol izzot ottú ki ói zaibo goi, meherum ói zaibo goi. Ecók video ókkol onora sai faraban, subscribe gorí rakíba mor bainol. Fore ze video ókkolottú basiba, fake news ókkolottú basiba, kiyólla añára misá hotá hoi no zani, añárar channel ibar nam óilde Rohingya Islamic Knowledge mor bainol. Din or duniya dunu part ot mare añí hotá hoi, Allar waste hoi, añár hotá sóiyi golot, yián faisala onorar hátot. Sóiyi añáttu boro onorar Allah taala somaj ata goijje, onora sóiyi gán loiba, golti gán ore mana mariba, lekin añár hosúri faiye de óile comment ot mare añáre icára goriba, noile onora hókdar boni zaiba goi, onora zimmadar boni zaiba goi. Allah taala tamam musolmanore sóiyi sóc, sóiyi bafa ata gorok, tamam musolmanor zehen, dil, bafa Allah taala ek rohomor gori dok, amin. Tamam musolmanore ek ói bade jot mil muhabbotor sáte nizor wotonor bafa sinta gori billai, wotonore hásil gori fari billai Allah pake toufik enayet formok, amin ya rabbal alamin. To mor hozrot ol, iín óilde Arkanor hóbor, yar fore añára Bangladecor kuccu hóbor. Bangladecor mare bicicca manúic, házaror uore manúic toba ói giyói mor bainol. Mori giyói goi, fafi gore, iye fafi gore, sorkare, zin niki Cek Hasinar sorkare fafi goijje, hodún zulum goijje kemor bútore, aziya Bangladeci ókkolor uore hodún zulum goijje, hottór hottór alem ókkol cóhid gori félaiye, mosjid madrasa ókkol cóhid gori félaiye, aziya mondir, híndala church ókkol báñgi félaiye de óile ínore banai de, Allar gór ókkolore félai laikke banaito no de, aziya hodún manúic ókkolore bekosur ziyolor mare dhali diye, hodún manúic aziya, mane ki, ham horos sára, hamodoni sára mor bainol zindigi guzara gorer, hodún student aziya mane ki hissa loi no farer, fonna foranor fore ham no far, aziya hodún manúcore zulum goijje, zinor saza, zindala góror murubbiye hosúri goribo, fura family ttú yiánor saza bukot goran foribo. Tarar time zulum goijje, hosúri goijje, Cek Hasinar sorkare aziya am public or uore aiyóre ekkore toba gori félaiye mor bainol. Aziya saza bukot goran fore de hátti am civilians ókkolottú. Ítalla Allah subhanahu wa taalar gór andár no mor bainol, Allah pakor maran mara awaz no mor bainol. Añárattú kojin sana gore, kiyólla añárar koum almost besahara, aziya ze zagat mara aziya añárare, mane ki, fit bogara diye, aziya añárattú hono ekkán hestan nai, aziya tara añárare zaga diye. Yiánolla buli tarar beca beci Allah pakor cukur, tarar cukuriya. Allah taala zedugun fanit mare dhufi giyói goi, musolman beggúnor gunar Allah maf gori Jannatul Firdosor zaga ata gorok. Zin niki dóngco ói giyói goi, Allah pake tarare wapes ata gorok. Zedún bainde hissa lor Allah taala tarare, zedún modot sodot goijje tarar modotore Allah kobul ata formok, amin. Ítalla mor bainol, tarar ehsan añárar uore asé, yiánolla añára fottí zone tarare 1 thiañ fari, 2 thiañ fari dollar, híndala Bangla thiañ 500 lóti, zeddur fari, eddur añára modot goríyum. Khususan añí utarare hoiyum, kemot mara asó de, mozlum ol, tuáñrar uore hók beci, tuáñrattú yáto dui, ek hotto no háire, ek hottor hána tarare bari do. Tuáñra mahal tarar mara 1000 gottá adule, 1000 gore, ki goro, collect goro, collect gori bade uggwá zimmadar boni, háttan, háttan zagatte, hátto maincé, Tuáñra zaiyére tarare ki goró, modot goró, mor báinol. Ziyán ammare Allah pak kúci óibo, ziyán ammare tará yó kúci óibo. Tuáñrare aziya tará golot nozor de saá ditiyo, sóiyi nozor de saibó, mor báinol. Yían onorare hósusan kemot asé de tarare mukáteb gorí rai hotá yían hoóir. Ar mor hozorot ol, Bárot decót mor Allah taala tuáñra añárare ki no de, tuáñra añárare ki no de, ekbar disó tuñí, tuñí yían no báfiba de, tuñí sirif Allare razi goríbar niyote do. Tuáñra Allah pake 100% dibo, ziyán ammar Allah pakor wada, tuñí 100 diyo, 1000 tuáñra wapes Allah pake, 1000 wapes Allah pake rasta gorí dibo. Ítalla mor báinol, alhamdulillah, zedún báinde añára zibá niki 24 breaking news ot mare hissa loiye, alhamdulillah, gumanot no accíl, 3 lak foijjonto cross ói giyé Bangla thiañ, alhamdulillah. Aijjó 5 din óiye de, añára 14 din foijjonto time loiye, alhamdulillah. Oinno báindotte hissa loito mone hoó de óile, añárar fúañti onora fottí zon hissa loi fariba, 500 thiañ loi thík uñre, fottí zon hissa loi fariba, mor báinol. Añí dhakotte arekbar nombor diyum, nombor onora save gorí rakíba, onora añárar loi zogazog goríba, zin niki thiañ foicá onora diba, in beggún añárar team héçe zai bade, nizor baze hóroca di tarare fura di bade in beggún video onorar muúntu pec gorá zaibo. Fottí zonor amanot sirif yíanolla pec gorá zaibo. Onorare aziya dahábillai, nam hamabillai, héen no, sirif kome yían sini fare fán, duniyai yían sini fare fán. Kom ibá uggúa mozolum kom, aziya ibá yó to ar uggúa mozolumore sát der. Kiyólla añárare tará sát diye, añára sirif Allar waste, kiyólla mumen, musolman, añárar amir muhtarame hotá ziyán hoiye onora video 6 minitor video mare deikkó, kiyólla uggúa mumen duk far, ar uggúa mumenotte ki gorán foribó? Zolan foribó. Allah ki no de tuáñre bedecót mare, tuñí só de óile Bangla thiañ, 10,000 tuáñlla honó thiañ no, 15,000 honó thiañ no, fottí zone do mor báinol. Lekin ehónor boktot mare sóiyi de golot onorattú forak gorí zanan foribó. Dunú bái zadde hoçé, sóiyi zagat hoçé, faní uiththé de eçé. Lekin eçé duwá báiyor mare honnúa sóiyi zar, honnúa golot zar, onorar hátot. Ítalla añárare yó biccác no goríba, añárare yó hákikot saiba, research goríba, analyze goríba, toi bade añárare foicá horí diba. Yían hoito mone hoó. Lekin mor hozorot ol, Allar hañsé dua goríyum, Allah taala mozolum ókkolore joldittú joldi oinno oinno zagattú modot sodot goliyóre, tarare wapes normal koiya huwa cisore wapes ata goríbilla toufik douk. Amin, ya rabbal alamin. Mor hozorot ol, Allah subhanahu wa taala añára za kuccí hoiyí, in mutabik amol goríbilla toufik douk. Yar fore ahéri update, indala mane ki Gazat mare manúic buka faka piyasar halotot mare faní loi beci duk far, híndala manúic ókkol, híndala polio biyaram ókkol óiye de zaga ókkolot mare, zeén truck loiyóre mal gólto der, medicine ókkol, dawai ókkol, ocúd ókkol, ínore ruki raikké Israelor torfottí. Ítarare gólto no de. Adiya hodún manúic polio biyaramor, híndala TB biyaram, zendala añárar decót mare jaundice biyaram ókkol asé, polio hoó de ibá beci hótornak biyaram, ziín niki hósorar zoriya, hósorar faní, gandigir zoriya biyaram ibá ói aiyé mor báiyainol. Toi yíanor mare mor báiyainol dua goríyon, Gazar hálot yó cúbida nái, Gazat mare yó dode morer, cóhidor, marer, e hálotot mare asé, Israelor mara hótom no. Arekkán boro update onorare zanai di, ziyánot mare Irane 48 gónta foijjonto thaim diyé de, dahá zar, yían ekkán andaz goijjé de, 48 góntar bútore Israelore marit fare, yían confirm no, yían ekkán elan goijjé, lekin Amerikane sare mikkattí ship ókkol, war ship ókkol furaiya fuare basabillai tenat gorí di raikké. Toi onora foto yían yó gurupot di de asé, toi eçé abbar diyum, onora foto yían saiba, mor báiyainol. Toi iín óilde internationalor hóbor. Ar kuccú mor báiyainol, kemor bútore zulum gorédde onora hoi faro, ehón muk óiye zulum goríbar, manúic ókkol uçé ek torofot duk far, zalim hoó de íte zalimi hárkot honó hálotot mare no félaibo, zulum goréya, zulum goréya mare táibo mor báiyainol. Yíanolla buli onora beggúne zalim ókkolore monot rakíba, onora asó de beggún zendala niki 25 August banaiyó, héndala zodi onora zalim ókkolla zodi ek mac thaim nilo, bas zalim onorar agottí saf ói zaibogói. Mor báiyainol, ze zagat mare insán táibo, zaga yíanot mare háiwan, darinde, januar tái no fare. Ítallai ziín niki januar ókkol, háiwan ókkol asé, iínore zodi tuáñra insánor hálotot zodi guzara no goró, iínore zodi tuáñra saiyóre zodi eri do, tuáñrar sáte fottí din tará endala goríbo, tuáñra zeén gorí faro héen gorí, tuáñra demak estemal goró, fúillar demak estemal goijjó de íbala ham no dóile, dusára torika estemal goró, mor báiyainol, yían onorare hoitó mone hoór. Allah taala buzíbilla toufik douk tamam musolmanore. Allah taala añára za kuccú hoiyí, sóigan fúni amol goríbilla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Onorar bái Cobir Ahmad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.